Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Słodkie wspomnienie Jezusa radością wnętrza napełnia, ale wszelakie wesele obecność Jego przewyższa. Nie ma nic w śpiewie milszego, bardziej błogiego dla słuchu, ani droższego w myśleniu niż Jezus, Syn Wszechmocnego. Jezus rozkoszą jest serca i prawdy źródłem przejrzystym, światłem naszego umysłu, od wszelkich pragnień wznioślejszy. Kiedy przychodzisz, o Jezu, obdarzasz duszę poznaniem, świat wtedy marnym się zdaje, a duch goreje miłością. Daj przebaczenie nam grzesznym, miłować naucz bez miary. Bądź z nami, byśmy widzieli majestat Twój niezrównany. Hołdy składamy Ci, Jezu, gdy dziś objawiasz swe bóstwo. Ojciec zaś w duchu jedności ogłasza Synem Cię miłym. Amen. Dzisiaj oblicze Jezusa Chrystusa zajaśniało jak słońce, a Jego odzienie stało się lśniąco białe. Boże, mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dzisiaj oblicze Jezusa Chrystusa zajaśniało jak słońce, a Jego odzienie stało się lśniąco białe. Gdy Chrystus się przemienił, głos Ojca dał Mu świadectwo. Mojżesz i Eliasz ukazali się w chwale i mówili o Jego odejściu, którego miał dokonać. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy. Błogosławcie Pana niebiosa. Błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne. Błogosławcie Pana wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana słońce i księżycu. Błogosławcie Pana gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana deszcze i rosy. Błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i żarze. Błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony. Błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi. Błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana. Niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani Pańscy. Błogosławcie Pana słudzy Pańscy.
Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Gdy Chrystus się przemienił, głos Ojca dał Mu świadectwo. Mojżesz i Eliasz ukazali się w chwale i mówili o Jego odejściu, którego miał dokonać. Mojżesz, prawodawca, i Eliasz, prorok, ukazali się w blasku na świętej górze i rozmawiali z Jezusem. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Mojżesz, prawodawca, i Eliasz, prorok, ukazali się w blasku na świętej górze i rozmawiali z Jezusem. Anioł uniósł mnie w zachwyceniu na górę wielką i wyniosłą i ukazał mi miasto święte Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga. A miastu nie trzeba słońca ani księżyca, by mu świeciły, bo chwała Boga je oświetliła, a jego lampą jest baranek. Czcią i chwałą uwieńczyłeś go, Panie. Alleluja, alleluja. Czcią i chwałą uwieńczyłeś go, Panie. Alleluja, alleluja. Obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Czcią i chwałą uwieńczyłeś go, Panie. Alleluja, alleluja. Odezwał się głos z obłoku. To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz
i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Odezwał się głos z obłoku: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Z ufnością zanośmy nasze prośby do Zbawiciela, który cudownie przemienił się na górze w obecności swoich uczniów. Ukaż nam, Panie, blask swojej światłości. Ojcze nieskończenie dobry, Ty przemieniłeś swego umiłowanego Syna i objawiłeś się w świetlistym obłoku. Spraw, abyśmy wiernie słuchali słów Chrystusa. Ukaż nam, Panie, blask swojej światłości. Boże, Ty hojnie obdarzyłeś swoich wybranych szczęściem i radością. Daj, abyśmy znaleźli w ciele Chrystusa źródło naszego życia. Ukaż nam, Panie, blask swojej światłości. Boże, Ty oświeciłeś nasze serca, abyśmy oglądali Twoją chwałę na obliczu Jezusa Chrystusa. Pozwól nam zawsze się wpatrywać w Twojego umiłowanego Syna. Ukaż nam, Panie, blask swojej światłości. Boże, Ty przez naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, objawiłeś nam powszechny plan zbawienia. Niech światło Ewangelii ogarnie wszystkich ludzi. Ukaż nam, Panie, blask swojej światłości. Ojcze, dzięki Twojej miłości nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy. Spraw, abyśmy się upodobnili do Chrystusa, gdy przyjdzie w chwale. Ukaż nam, Panie, blask swojej światłości. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty przy chwalebnym przemienieniu Twojego jedynego Syna potwierdziłeś tajemnicę wiary świadectwem ojców i ukazałeś chwałę, jaka czeka Twoje przybrane dzieci. Spraw, abyśmy posłuszni głosowi Twojego umiłowanego Syna stali się Jego współdziedzicami. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.